Batamu jo kito baduo, ya, di Minang Bagurau jo Lagu. Wah, mantap. Jadi kini ko, anu, ya. Awak anu setiap, supayo urang bisa baraja bahaso Minang. Seharusnyo iyo, Bang. Ah, oke. Bare tu, Abang tes dulu. Apa itu? Tu, Bang, tu. Bisuak awak mati, awak kumpul di Padang, Bang. Harus wajib bahaso Minang, Bang. Ndak, kan banyak kini nan sadang tren tu kan lagu Minang Timur, ya kan, Ale? Iyo, Bang. Nah, jadi kan sadang momentumnyo bana kan. Nah, jadi awak agiah lah setek-setek kan, ya. Kini binatang kan. Kalau sapi, apo bahaso Minang? Kalau sapi bahaso Minang dah waktu dak salah awak. Jawi, Bang. Ah, jawi. Jawi kan, Bang, eh? Sapi jawi, sapi jawi. Jawi, Bang, eh? Kerbau. Kalau kerbau, kabau, Bang. Kabau. Kabau, Bang. Monyet. Biaso cigak, Bang. Baruak. Baruak, kan. Biaso situ, Bang. Ah, kalau anjiang? Eh, oh, anjing. Anjiang, Bang. Anjiang. Kucing. Kuciang. Kecoa. Ah, kapuyuak. Ah, kapuyuak ado, Bang. Kapuyuak, ya? Kapuyuak. Kapuyuak. Ado, anu, jadi, kalau zaman dulu awak kan di kampuang, bukan sampai kini ya, di kampuang awak tu kan pakai, kalau lalok tu kan kasuanyo kasua anu, Bang. Bukan kasua kalau awak di Jawa kan, kasuanyo model anu kan. Kapuak je, Bang, eh? Kapuak. Nah, bahasa Indonesia kepuk nggak salah, kan? Ndak. Terus kan ado kutu gitu, Bang. Kutu kasua. Ah, apa bahasa Minang, kan? Itu ndak salah dek awak nyebuik, Bang. Ah, kapindiang, Bang. Kapindiang. Jadi, kutu kasua tu kapindiang. Kapindiang tu, Bang. Yang itam-itam ketek-ketek tu, Bang, kan? Ketek. Ah, tu kapindiang. Kapindiang lah. Tu lah, anu tadi yo, sapi, jawi. Ah. Sapi, jawi, kerbau, kabau. Kabau. Monyet. Ah, cigak. Cigak baruak. Cigak baruak. Anjing. Anjiang. Anjiang. Kucing. Kuciang. Kuciang. Kalau kecoa? Ah, tu. Kapuyuak. Kalau kutu kasua? Ah, tu kapindiang. Kapindiang. Ah, jan sampai namo nyebuik kapindiang, awak nak. Ah, kini temanyo no, Wal. Aduh. Urang kini kan sadang banyak, apo, trennyo ko brondong. Iyo, Bang. Alah, lah bara tahun di Jogja ko? Ampek. 4 tahun. Lah punyo pole, ya? Pole ko, anu, pole ko bahaso Indonesianyo pacar. Oh, pacar, Bang. Pacar. Bang, cewek, eh. Bang, cewek. Awak dah pandai bana bahaso Indonesia, Bang. Bahaso Indonesia. Nah, bang, cewek, Bang, eh. Cewek. Kini lai lu, Bang. Lai. Lai, Bang. Oh, mantap. Tapi abang sabuik tadi, Bang. Ah, dek gara-gara brondong kok. Ayo, Bang, brondong. Mau, Bang, jauah dah banyak, Bang. Oh, jauah. Tu, lah ado bawaannyo lo dak? Lah, merblok, Bang. Bawaan tu. Nah, tu namonyo ado di Minang ko lagu nan paten tu. Suai bana lagu tu. Bara ampek. Nyo ampia tigo nak yo, Bang. Jadi, kalau ndak salah lagunyo malah. Barana ampek. Ah, apa lagu itu? Cubo lah, cubo, Bang, eh. Cubo, cubo mainkan rapnyo, bara lagu itu. Dek awak ndak pandai bahasa Indonesia, Bang, kok, ah. Tabeta-beta aja tu, ya kan? Tabeta aja tu, ya. Indak dapek sarato gadih, oi Puan, oi, barana ampek. Den nanti juo, den nanti juo, barana ampek. Den nanti juo, den nanti juo. Itu sakiang inyo, anu bana, lah, apolah istilahnyo tu, lah, bahaso Minang yo lah sampai ka ubun-ubun nampaknyo. Itu istilah urang awak, Bang. Itu ndak nanyik kocap kudo pandai kayak ale, Bang. Apo? Ndak nanyik kocap kudo pandai kayak ale, Bang. Pandai tu artinyo, Bang, ndak tahu kalau kocap pandai. Kecek urang tuo-tuo dulu kan, dia awak, Bang, eh. Ya, urang tuo-tuo dulu. Kalau pandiang, nanyik kudo bendi, belum pandiang lah ini. Sahebat-hebat pacu kudo bendi, hebat lah. Ado hebat lah. Jadi, kalau pakai Pacu kudo Effendi dah hebat dah. Lu dah hebat lah, Bang. Naiak kudo pandai. Ah, kudo pandai. Apo tu, Ngku, kan? Kudo pandai. Ah, tu. Dapek bini jando, dapek pulo sanciak. Lah santiang ya. Lah santiang tu, gitu. Ndak paralu diaja lah, ya. Ndak paralu diaja lah. Awak ndak diaja? Inyo aja. Oke. Lagunyo Baranak Ampek, ya? Baranak Ampek. Oke, oke, siap. Ah, itu jadi di Minang tu ado namo lagunyo, ado Baranak Ampek. Ampek. Jadi ko kalau bahaso tadi si Al tadi, bahaso tadi, kudo ah? Naiak kudo pandai. Oh, naiak kudo pandai. Istilah kalau anu ko, lah taruruah kasih sayang, lah. Ah, itu. Terluruh kasih sayangnya. Lah, tak banyak-banyak, Bang, gitu kan. Apa Indonesia? Tertumpah-tumpah gitu. Tertumpah-tumpah. Jadi kalau naiak kudo pandai, jadi naikin kuda yang pintar. Kuda yang pintar, Bang. Oh, jadi bukan kuda liar, ya? Bukan kuda liar. Kuda liar beda lagi, Bang. Beda lagi. Oke, oke, kita ketemu lagi di sesi berikutnya, ya, guys. Minang Bagurau jo Lagu.